Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pat barangkapat mantong syedara lôn nyang na di gampông atau di kota. Jinoe tajak bak saboh perkebunan, yaitu perkebunan lôn, na kheueh di keubon Jeurnang. Dan bak siblah nyoe na kheueh keubon kupi. Dan keubon lada na meupadub bak. Ya, mungkin beureukan neukalon ini itu segala macam, no hai ini itu ini hana teupeue dum. Nyoe kana kenyataan bahwa nyoe adalah keubon lôn. Ya, selama lôn jeuet keu entertainment, jadi lôn simpan sedikit demi sedikit, lôn buka perkebunan tanpa mengetahui orang lain. Jadi untuk saat jinoe, berarti lôn ka lôn peuleumah, berarti rot penghasilan phon ilée ka na bak Jeurnang. Ya, ka na bak kupi nyang teungoh dimuboh jinoe dan Jeurnang teungoh dimeubungong. Nyan ban. Ya, contoh keubon kupi na kheueh hana le 2 hektar. 2 hektar, keubon Jeurnang na 3 hektar dan bak lada cuma 350 bak takat. Kok mantap untuk uroe tuha. Sih. Bagi rakan-rakan nyang na di kota atau di luar kota, jangan lupa subscribe Langkawi Official, ya. Langkawi Official. Asalkan tekan subscribe tu and lonceng, jangan lupa juga komentar, ya. Nyan, nanti akan deuh mandum pekerjaan demi pekerjaan lôn nyang selama nyoe. Ya, meunyoe beureukan hana tapeuleumah. Ya. Jinoe ka tapeuleumah bacut-bacut supaya mangat neuteupeue berarti peue nyang ka na penghasilan, nyang karab berhasil. Ya, nyang karab na penghasilan. Ya, contoh Jeurnang. Nyoe kon Jeurnang cilet-cilet. Nyoe adalah Jeurnang asli. Na cit nyang ka meubungong. Bagi rakan-rakan syedara-syedara lôn nyang peureulée bibit Jeurnang, hubungi Langkawi. Masalah harga jeuet tanego. Berarti nyoe nyang ka terbukti. Ya, meunyoe beureukan ureuëng nyoe na geupeubloe cit bak awé, nyoe kon. Ya, berarti ka padub-padub bak na kheueh ka berbunga. Nah, hana treb lé, insya Allah ka menghasilkan. Nyan bagi syedara lôn. Nyoe bak Jeurnang ka na berumur 2 thon 8 buleuen. Nyang lagée nyoe ka mulai meubungong dan mulai na mu jih bacut-bacut. Nyang lagée nyan cara. Oke. Kon kaleng-kaleng maksudnya. Nyoe Jeurnang kon Jeurnang kaleng-kaleng. Asli barang. Nyan ban. Nyan ban. Jinoe takalon untuk blah nan teuma, boh. Ya, berarti nyoe adalah keubon. Nyan contoh kuruek ilée lôn peuleumah baroe nyoe. Ya. Nyoe takuruek memang ubena cara pula jih. Nanti taboh pupuk-pupuk, ini itu segala macam, pupuk rahasia, gohlom jeuet tapeugah. Ya, jadi jinoe tajak nyoe ho. Ya, bak-bak nyoe. Ya. Nyoe mungkin gohlom jiteubiet mu. Tapi bibit jih sama mandum. Bibit sama mandum, na cit nyang ka rayeuk-rayeuk, pat-pat nyang ka na mu. Nyoe ka mulai berbunga, mulai berbunga. Nyoe kheueh Jeurnang Haji Langkawi. Ya, nyoe ka kupeucot trok lé bacut. Ya. Memang tanyoe hana tabloe moto, hana tabloe kapai, tabloe keubon. Ya, dan bak kupi na cit padub-padub bak, nyoe hasil jih. Ya. Hasil jih nyoe kupi memuaskan. Nyoe tahap pertama. Ha, nah, ikon pertama pih ka lheueh mupat tiga ron. Nyoe tahap kedua. Ha, meunyoe keubon kupi nyang seupeunôh jih na kheueh siblah blah nan. Ha. Ha, nyoe pat nyang ka meubungong lom. Ha. Nyan bak kupi, nyoe adalah kupi Gayo, bibit Gayo. Ya, meunyoe bibit Aceh dan raya bak. Ya, nyoe pat syedara meutuwah, ya. Nyoe ka mulai bungong lom, sa dua lhée. Lhée mu. Ya, na lhée mu. Ya, bagi rakan-rakan lôn, bèk tuwoe neusagai boh. Bèk tuwoe sagai. Jangan lupa maksudnya neusubscribe dan akan lôn peurunoe untuk ukeue cara tutorial untuk menghasilkan berarti mangat rijang, mangat rijang. Biar cepat berbunga maksudnya. Ya, inilah bunga dia ya. Jeurnang. Ini jeurnang asli. Kon bak awé nyoe. Nah, mungkin nyoe barokon neupeugah bak awé, kon bak awé. Nyoe terbukti bahwa nyoe keubon tanyoe na 3 hektar. Nah, 3 hektar leubeh lah. Ya, bagian jeurnang. Ya, meunyoe barokon bak Facebook neukalon. Bibit jeurnang. Jinoe nyata, berarti ata bibit barokon. Op, op. Semoga Allah bi beujeuet keu raseuki nibak kali nyoe. Ya, syedara nyang meutuwah, jinoe na keubon lada di nyoe, walaupun tubek uk. Ya, na padub-padub bah. Dan nyoe contoh. Ya. Nyoe nyang kana mu, kana boh padub-padub boh. Nyoe ka mulai, ka mulai untuk tahap pertama. Ya, cuma nyoe hana le, na sekitar 350 bak. Walaupun 350 bak, meunyoe kheun ureueng awai, asai tem pula lada na pue bak lé kapai. Nyoe keuh ada daya beuleuh-beuleuh bak. Ya. Tumbus. Dan keubon kupi na cit ipat blah deh. Satu takalon. Preh sejenak. Dan tajak u lokasi. Ya, nyoe ka troh lom bak teumpat perkebunan kopi. Ya, nyoe ka padub thon ka. Ka? Nya, neukalon. Nya. Nyoe jikheun kupi ateng janda. Ya, jadi bibit nyoe jameun ulôn bloe bak Apaluk di Bintang Padi, daerah Bener Meriah. Ya, bagi nyang peureulèe bibit kupi atau jeurnang, hubungi Langkawi atau Apaluk geutanyoe di Bener Meriah, yaitu di Bintang Padi. Nyoe kupi ateng janda nyoe na keuh bibit dari gobnyan. Berarti gobnyan hana geupeungeut lôn, memang beutôi-beutôi nyang geupeungeut ko. Nyan, berarti nyan menghasilkan. Nah, luar biasa kopi seluruh dunia ithèe dan ditibèe. Nah, neukalon, nyoe mungkin nyoe ka lheueh geupot nyoe sang. Ka lheueh geupot. Ya, keuban. Kok mantap untuk uroe tuha. Seh. Bagi rakan-rakan yang na di kota atau di luar kota, jangan lupa subscribe Langkawi Official, ya. Langkawi Official. Asalkan tekan subscribe tu and lonceng, jangan lupa juga komentar, ya. Nyan, nanti akan deuh mamandum pekerjaan demi pekerjaan lôn nyang seulama nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.